Singx Nzung 78 zaang da'yietv. O yie nyei baeqc fingx aah! Meih mbuo oix zuqc muangx yie njaaux nyei jauv. Oix zuqc baeng m'normh muangx yie nyei nzuih gorngv nyei waac. Da'nyeic, yie oix gorngv waac-beiv, yaac oix gorngv cuotv loz-hnoi gem jienv nyei sic. Da'faam, se yie mbuo duqv haiz duqv hiuv nyei jauv, dongh yie mbuo nyei ong-taaix gorngv mbuox yie mbuo nyei sic. Da'feix, yie mbuo maiv zorqv naaiv deix sic bingx yie mbuo nyei dorn-jueiv, zungv oix mbuox jiex mingh wuov doic. Oix gorngv Ziouv zoux puix duqv ceng nyei sic, yaac gorngv taux ninh nyei qaqv caux ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Da'hmz, ninh yiem Yaakopv nyei zeiv-fun mbu'ndongx liepc leiz-nyeic, yiem I^saa^laa^en njiec lingc, dongh ninh hatc yie mbuo nyei ong-taaix oix zuqc njaaux ninh mbuo nyei fun-faqv. Da'luoqc, weic bun nqa'haav wuov doic zeiv-fun, dongh maiv gaengh cuotv seix wuov deix hiuv duqv, ziouc nzipc jienv gorngv mbuox ninh mbuo ganh nyei dorn-jueiv zeiv-fun. Da'cietv, hnangv naaic ninh mbuo ziouc kaux Tin-Hungh maaih lamh hnamv dorngx, yaac maiv la'kuqv Tin-Hungh zoux nyei sic, mv baac ei jienv ninh nyei leiz-latc zoux. Da'betv, ninh mbuo ziouc maiv hnangv ninh mbuo nyei ong-taaix nor, dongh hnyouv ngaengc faanv lunc wuov doic mienh. Wuov doic mienh maiv kaux wuonv Tin-Hungh, ninh mbuo nyei hnyouv yaac maiv ziepc zuoqv gan Tin-Hungh. Da'juov, E^faa^im Mienh nanv jienv juang-zinx forng-cang, mv baac taux mborqv jaax nyei hnoi-nyieqc tuix nqaang nzuonx. Da'ziepc, ninh mbuo maiv ei Tin-Hungh liepc nyei ngaengc waac, yaac maiv kangv gan ninh nyei leiz-latc. 11, ninh mbuo la'kuqv ninh zoux jiex nyei sic caux ninh bun ninh mbuo buatc jiex wuov deix mbuoqc horngh nyei sic. 12, yiem I^yipv Deic-Bung, So^an nyei ndau-baengh, Tin-Hungh dorng jienv ninh mbuo nyei ong-taaix zoux mbuoqc horngh nyei sic. 13, ninh zorqv koiv bun nqoi, bun ninh mbuo jiex mingh, aengx bun wuom ndui jienv hnangv zingh laatc nor. 14, lungh hnoi zanc ninh longc mbuonx, ziangh muonz longc douz nyei njang dorh ninh mbuo. 15, ninh yiem deic-bung-huaang mborqv mbaaix la'bieiv, bun wuom camv-camv nyei ninh mbuo hopv, hnangv yiem ndo haic nyei dorngx cuotv. 16, ninh bun wuom yiem la'bieiv mbeux cuotv benx ndoqv, bun wuom liouc njiec hnangv ndaaih nor. 17, mv baac ninh mbuo corc baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Ninh mbuo yiem deic-bung-huaang ngaengc jienv, yiem hlang jiex wuov dauh. 18, ninh mbuo yiem hnyouv duqv eix seix Tin-Hungh, ngaengc jienv ceuv ninh mbuo ngorc oix nyanc nyei ga'naaiv. 19, ninh mbuo gorngv doqc Tin-Hungh ziouc gorngv, Yiem naaiv deic-bung-huaang Tin-Hungh haih bun nyanc hopv fai? 20. Ninh mborqv la'bieiv-zorng bun wuom baetv cuotv. Wuom liouc mingh benx ndoqv buangv mienz nzengc. Ninh aengx haih ceix laangh ziqc fai lorz orv juang ninh nyei baeqc fingx fai? 21. Ziouv muangx haiz ninh mbuo nyei waac ziouc qiex jiez haic. Ninh longc douz buov Yaakopv nyei zeiv-fun. Ninh yietc zei gauh fatv qiex jiez I^saa^laa^en Mienh. 22. Weic zuqc ninh mbuo maiv sienx Tin-Hungh yaac maiv kaux ninh nyei njoux en. 23. Mv baac ninh hatc lungh yaac koi nqoi lungh gaengh. 24. Ninh bun maa^naa duih njiec bun ninh nyei baeqc fingx nyanc, yaac bun lungh nyei laangh ziqc ninh mbuo. 25. Baamh mienh duqv nyanc fin-mienh nyei laangh ziqc. Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv nyanc hopv bungx-zuoqc. 26. Tin-Hungh bun dong bung nyei nziaaux yiem wuov lungh buonc daaih, aengx longc ninh nyei qaqv dorh naamh bung nyei nziaaux cuotv daaih. 27. Ninh bun orv njiec ndongc nie-mbung camv, se bun norqc ndaix daaih ndongc saa-ziou camv. 28. Ninh bun norqc ndortv njiec ninh mbuo nyei ciangv mbu'ndongx, huing gormx ninh mbuo nyei ndopv-liuh. 29. Ninh mbuo ziouc nyanc yaac nyanc duqv beuv. Tin-Hungh ziux ninh mbuo ngorc nyanc nyei ceix bun ninh mbuo. 30. Mv baac ninh mbuo nyanc ngorc nyei ga'naaiv maiv gaengh gaux, corc yiem jienv ninh mbuo nyei nzuih nyei ziangh hoc. 31. Tin-Hungh qiex jiez haic ninh mbuo. Ninh yiem ninh mbuo mbu'ndongx daix ninh mbuo gauh henv jiex nyei mienh, mborqv baaic I^saa^laa^en nyei mienh lunx mienh. 32. Maiv gunv maaih naaiv deix sic, ninh mbuo corc baamz zuiz. Maiv gunv ninh zoux naaiv deix mbuoqc horngh nyei sic, ninh mbuo maiv sienx kaux ninh. 33. Ninh ziouc zoux bun ninh mbuo setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maiv lamh longc, bun ninh mbuo setv mueiz nyei hnyangx-daauh zuqc domh heiv sic. 34. Tin-Hungh daix ninh mbuo nyei ziangh hoc, ninh mbuo ziouc lorz ninh aqv. Ninh mbuo goiv hnyouv qaqv lorz Tin-Hungh. 35. Ninh mbuo jangx zuqc Tin-Hungh se ninh mbuo nyei la'bieiv, yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh, dongh zuoqc ninh mbuo wuov dauh. 36. Ninh mbuo longc nzuih gorngv waac-gaam ceng ninh, yaac longc mbietc gorngv-baeqc nduov ninh hnangv.